pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. I love you, Lord, for your mercy never fail me. Dito'y programa tayo sambar. Gapo kinapo tayo nga Iso Kristo. Wow! Kaya kita karadyo. Karadyo dito'y DZTP. No pa kasta ko. Sorry pa lang itang dama. Kada kita yung transistor na. Da kita ka television, ka FB, ka GC, may kamtulat na ka na kayo. Da kita kakadwang mga kasaba. Wano preachers, iti Evangelyo, kang runana di tamot, probinsya ti La Union, kin Pangasinan. Da kita kapamilya, di tanda pokpok, Kalinga, dita Tabuk City, dita Isabela, Nueva Vizcaya, Pangasinan, kin dito'y Ilocos, nga amyanan. So amin na nakakailyan. Tiya po sa palakumbat, sumanan ti Mang Tarabay, tidak ito'y programa tayo kini Kristo. Agkararag tayo, nailangitan nga ama, tidak ito'y madan nga malam, umadani kamkin ka. Nga iti amin nga kaawang, ay iti amin apo nga kinakaboy. Italagmi amin idakin ka o Diyos. Ta si papamati kami, and dun ti Santo nga Espiritu kung agmanifestar iti biyag, dagiti adipon mo, adadanto, dagiti kinapudno, mabalin mi nga isawang, kinapudno, mabalin mi nga ipatangatang apo. Kadagiti suamin, nga dadan nga nakatunin, kin kadagiti daduman to pay apo ka sumarsaruno, nga dumngag iti dati nga programa mapo, naman lakadi, nga takunay nayom ida, ay alwad mo ida, kin kastamot nga ti salon adda nga navisikalan kin na espirituan, bayabayam kuma ida laeng babaen iti umdas aparabor mo, kadagi suamin nga agmatalikin ka. Kastamutin dito nga programa, iti dito agundaway, iti dito nga estasyon, iti radyo, kin telebisyon, naman lakadi, nga sabdom, iti nyaman kumakasapan, nga panggap kin kanito, ti amin nga kasapsapulan mi, ti panaka, tarimaan, dagiti nagkurangan na, dito nga estasyon, iti agdama, gapo iti napalabas nga bagyong owan. Apo, italik mi amin kinkaragdoy, tinagan mo Kristo Jesus. Amen. Adalang pagapaman dito yung laglagip kindamdamag. So, mga kamadalagan, partner ta ko. Adalang balasbasan ta kadamdamag. Idi mangal daw kami kuman, idi bimag kag season Pangasinan, idi pagtangan, the pastor and Mrs. Kadungunan, the Reverend Manuel Kadungunan, kini Madam Marta Garcia, gapo iti dayay anibersaryo ti Kasarda, may ka 54th. Dahito yung anibersaryo ti Padagkasarda, inaawis na kamot piman, so ijay kami nga nakipangal daw ini Lunes. Kabayatan nga, saksakwan mi na kakabsat kin ka kapagayam, ti pangal daw, dahil mabay ka na kami iti lamisan, kat nagkakatugaw kami latan,
Kaya kabayadan nga umimas di istorya, at lakit din insalpi ka. Yeah. At din balaet, dahil kapagayam tayo, ang ministro nga lalaki, in follow up na, no anyan ti komentaryo, komento a simbang sangpet, wanda demandanon, iti mo, may papan iti day di nanggagmi nga duwa a personal nga sermon kasaba iti natayan. Takunada kami dati mga kasaba. Hindi pa yung matgarod kay masan na pagklimaksan na. Kasla in conclusion, nakindin nga ko na dati nga preacher. No saan nga itod ti tao ti apagkapuluna, makat off amin nga blessing para king kwada. Dahil tiket nga i-follow up dati nga gayam. So nga, asas agasumpay datan partner. Makat off ti blessing iti may sa katao, iti may sa kamamati, no, handa ka iti pagkapuluna. Dahil ti kunana, dati nga mga kasaba, iti gimong tinatayan na. So nga, ay po, dati nga panangisag pao, iti nga preacher, ti kastoy nga panamagkapulo. Kat kunak iti dahito yung kadwa, nga inbaga, inpadamag, no saan nga iti pagkapulo, ijay pastor. Kaimbagak na, at din danon a mismo, dahil ito'y kabsat ko ng lalaki, kat kastoy, balikas for balikas. Indanon, dahil ito'y kabsat ko na ito'y kunati lalaki, ang nagapoy iti kabangibang abaryo. Makasabi dong paikit din, dahil ta apag kapulo adeng denggen nga ulit-ulitin dagiti makas kasaba nga uray na tayan, kasar, birthday, anya pa initan nga selebrasyon. So kung nada dito kabsat kilalaki, ngayon danon mo lang dito kabsat ko, tayo baga na kano ito ading ko, kaya makasabi doon dito pagkapulo. Makasabi doon, kung nada dito kabsat kilalaki, dito pa nakaulit-ulit adeng denggen dati apagkapulo, nga itad iti pastor, o no ipan iti kapilya, sa dapay lako na, nga makat-op ti blessing na, analangitan, ti saan amang itad ti apagkapulo na. Iso nga, dinangag dati kapagayam tayo, kasi dati inbagak ka, reaksyon kit ko, wow, makapleng adenggan, makapleng adenggan, iti may sa ministro. Lukas dangag paisuti, kuminto nga indanon da kada kayo kakabsat. Kaya nasawan, makaibaba. Iti moral atakder ti may saka preacher. Iti kastoy nga estilo ti panangas kasaba. Nga tila pakaisagsagpawan ti doktrina apalso may papan iti apagkapulo. Kadok namin da ito nga nagatindar idi ti gimong iti natayan. So nga nangag na amis mo personal na aktual na ti kamali apagarop ang makat-off ti blessing ti siya sino man asa na magitin ti apagkapulo na. Ayo, niya pa'y data klase ti mga kasaban. So nga no, evaluate tayo, oray pala dyan panang evaluate ko nga bukod, amot nga panang kondinar, uno panang ukom iti klase ti kastoy nga mga kasabagot, dahil ko na tayo na, kapo ijay basit nga naaman, dahil nga klase ti panangas kasaba, uno mga kasaba, saan na nga amo nga iyig si jet ti occasion, ang pangas kasabaan na, saan na nga amo nga iyig si jet, saan na nga inadal, saan na nga adalon nga muna, ti kasasaan, kinasya sino, dagiti dumngag kingkwana, kin kastamot, no anya, dayay kasasaan, nature na, dahi nga okasyon, tapno, tilaang kumaminsahe, nga bayan natop, iti dahi nga okasyon, isulang kumati ibagana. Dayay ti kuna tayo, iti dahi nga
magas kasaba wenno ti kasta klase ti panangas kasaba nga mangilalaok magigamgampor ti doktrina palso kang runana dayta pan na magkapulo iti natayan makaliwliwa pay aya nga ron dayta ay siya po unayin aya takadwa dadya malati ibagami kakapagayam maibabain ti ibanghilyo kinkastamot iti dayay parabor nga umdas no kasta ti panangganting tayo no kasta ti panangrukod tayo iti pateg daytoy apagkapulo nga manggabor iti dayay blessing manipod iti parabor ni Apo tayo nga Jesucristo so ulitin mi kakapagayam masiknan iigsidjet yu kadi ngumuna ti occasion iigsidjet yu ti congregation nyo, no siya sinuda dagiti anday jay, kastamot dagiti occasion, no anya dagiti nga okasyon. Tapno saan adila komporme ti ibagbagayo kadi. Makasabinuhan, kunada, dita pagkapulo nga ulitin nyo. Iti saan nga tumutop paikot karuda, chimpo. Tiapo, mabakawan ko mati itong galmay sa kadatayo amin nga mga kasaba mangi likkulikko ti kinapudno ti parabor kin ibanghilyo ni Apo tayo nga Jesucristo. Partner? Pastor, yaman tayo manan iti Apo, iti nga malem, iti tultuloy nga kinaimbag na, iti biag sa tukalmay sa katatayo, ken uray pa iti ito nga istasyon, ti radyo ken telebisyon, numan pa aging ganay tata nga aldaw, ket awan pa lang iti para iti radyo, numuna pastor ta nagadon nagiti nagpakaamo kanyak iti ito nga lawas na nga mangururay. Mag-ili na ya. Iti programa. Ket numan pa radyo lang ti pagtingting ganda, i-mention ko man laing dagito nga kakapsat iti nga kalugarak iti ili ti Santa Lucia, Ilocos Sur, da Nana Elena Lanoria ken ni Sister Gloria Narciso iti Barangay Ronda, Santa Lucia, Ilocos Sur. Ken uray paymet ni Manong Fredo Hermosura ken ti asawa na iti Pilais, Santa Lucia, Ilocos Sur. Nga adda ti kundaway ko pastor nga dapat nakisarsarita katakwada nga kasawa iti maysa nga aldaw ta nadamat ko nga na stroke. Oh. Ito'y nga kapsat ket gundaway ko met nga nangi palagip kan kuana iti ayak ti Dios tinaimbag nga damag tapno iti aming nga tao ket mamwan na ti awis ti Dios iti panangisalakan na babaen iti bugbugtong nga anak na ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket dayaw ti Apo pastor ta na awatan da ket inawat damet ti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo. Praise Iti nga malem gagayem kan karapsat mapantayo nga rod nga ituloy ti agdama nga suheto tayo may papan iti panakaisalakan ti managbasong nga tao when the study of salvation soteriology ket adatayon iti muna nga beneg daytoy nga naglawa nga adal gayem pinabsat adatayon may laeng iti muna ti provision when the intent ti Dios tapno may salakan ti tao nalpas tayon nga inlalawag ti may papan iti ipapatay na po tayo ng Jesucristo nga kung kunatayo iti na glabas nga dumduming ko kakabsat nga raytoy ebanghelyo ket adda iti dua akakupin tuo mo na isuray ito'y ipapatay na po tayo ng Jesucristo ket ti may kadwa isuray jay panagungar na akas masarakan iti libro ti umuna Korinto iti kapitulo 15. Iti na pala Domingo, gagayam nga narabsat, kaya karagiti na palpalawas sa Domingo, intayo inadal ti kinapatay.
wenno importansya ti panagungar ni Kristo. Ket naadal tayo nga daytoy panagungar ni Kristo ket maysa kadagiti dua kang runaan a doktrina ti ebanghelyo. Dayjing rod may kadwa ket isu ti ipapatay ni Kristo. Ket saan laya kasta daytoy pay panagungar na putay nga Kristo ket isu ti pundasyon no sa dino nga ti iglesia ket nabangon. Iglesia ilawlawag tayo kahit nasa awen ti umong dagiti namati kinaputa yung nga Kristo. Ilawlawag tayo nga dito sao nga iglesia ket saan nga eksklusibo termino no diket para kadagiti amin namati kinaputa yung nga Kristo. Kaya dito'y nga banag gagayem kanarapsat naamuan tayo nga ibagat ti Biblia nga nukuma saan ang napagungar na po tayo sa Kristo at dada dagiti dadakkel apan banag nga saan kuma nga mabalin. Kas kuma no saan nga napagungar na po tayo sa Kristo dagiti panangas kasaba dagiti immo ng apostoles ken uray pa yan ti sino man nga may kasaba iti ebanghelyo iti agdama ket awan kapaypayan na. Ngamin no saan nga nagungar na po tayo sa Kristo ket nagtalinaed la nga natay iti tanem awan iti eskan ti ebanghelyo. Ken kastamet no kumasaan ang napagungar na po tayo sa Kristo awan met ti kapaypayan ti pamati tayo. Yes. Ken kastapay dagiti apostoles ket agbalbalindang ulbod a saksi. Wala. Ta pinaneknekan dagiti apostoles. Ti panagungar na po tayo nga Kristo gagayem kanarapsat. Ket dagiti namati at dadapay laka dagiti nakaparaswaan abasbasol da. Gapungarod taraytoy panagungar na po tayo nga Kristo ibagat ti Biblia nga dayjay basol ang nakaparaswaan iti tao. Isu iti nang isina iti tao iti Dios na ibilang anatay ket nukuma saan ang napagungar na po tayo ng Kristo agbibiyag na pailaing iti daytoy ang nakaparswaan basol ket kastapay no saan ang napagungar na po tayo ng Kristo ket awan met tinamnama dagiti natay nga agungar danto no saan ang napagungar ni Kristo. Ta ibagat ti Biblia nga ni apo tayo nga Kristo isu iti first fruit umuna nga bunga nga na pagungar ket ibagamit lang iti Biblia panamnama ti Biblia ket uray pay na po Jesus nga kunana iti libro ti Juan kapitulo 11 nga isuna iti panagungar ken ti biag ket sino man ang mamati ken kuana uray no matay da agbiag dan tupayo. Kahit nasa awen, mapagungar dan tumet, akas pan nakapagungar na. Natalantan tayo pa, itinapan na Domingo, gagayan ka ng karapsat. Tila ito may papan, ti nature and manner of Christ's resurrection. Ti panagungar ni Kristo, ket aramid ti Trinidad a Diyos. Ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Espiritu Santo. Ti panagungar ni Kristo ket pudpudno ket sa uwen agpaypayso saan nga isistorya laeng talaga durugiti ng paneknek ket sinaggaysa tayo hindi naman na Domingo gagayem minarapsat kas kuma nakita ken napaneknekan apudpudno an tayo ni Kristo babaen kargiti adua saksi tano napagungar kuna tayo kahit naurod ka sa uwen, pudpudno anatay. Tanong ko ba saan na pudpudno anatay na putay ng Kristo, awan met ngarot iti kay papanan na, dayjay panagungar na. No saan, apudpudno natay. Ket pinaneknekan tayo iti na Domingo gagayem ng nabasat, apudpudno anatay na putay ng Kristo, tapno iti kasta, at dayjay validity iti panagungar na. Kas kuma ti pamaneknek dagiti soldado iti
Idi nga nailansa na po tayo nga Hesus Kristo, idi nga nakita da nga natayen, iso nga saan da nga tinukol, dagiti saksaka na. Uray pa'y dagiti senturyon, iso ang nag-report ken ni Pilato, iti in-report na ken ni Pilato, natayen ni Kristo. Ken uray pa'y, dagiti danom ken dara, anay nagayos manipot iti bakrang na, ilawlawag tayo iti napalabas at Domingo gayan kanabsat, nga uray pa iti siyensya, paneknikan na, nga no iti may nga tao, dayjay kadakkel nga pika, iso nga ng duyok, iti bakrang na po Jesus, nga nakairamanan ti puso na, ket sigurado matay. Uray pa ni Jose at taga Arimatea, anang dawat iti bangkay ni Jesus. Mang paneknek, apudpudnong anatay, na po tayo nga Hesus Kristo. Ken, kang runaan na, ni Apo Jesus mismo, ijay Apokalipsis 1:18, kunana dijay, ket natayak idi, ket adtoy, si bibiyagak idagnanayon, nga awan ingana, ket adda kanyak dagiti tultulbek ni patay, ken ti Hades. Itamalan gagayan ka na rabsat, intayo, sunsunan nga dalen da ito'y napatek at suheto tayo may papan iti panakungar ni Kristo. Da ito'y may katlo, ket no may papan iti nature kan wagas ti panakungar ni Kristo, ti may katlo, da ito'y ket panakungar ti bagi. Ngamin ato nagiti mangibagpaga, nga rejay ibagpaga ti Biblia nga panagungar ni Kristo ket na espirituan. Ngem itamalim gagayen ka na sa baring no maabutan ti oras tayo, intayo saraken dagiti sumagmamano pamaneknek nga rejay nga panagungar na po tayo nga Hesus Kristo ket saan nga ti espiritu no diket iti bagina pisikal. Kadagiti sang 10 ket 2 asitas ti Biblia iti paruatulag ngagsarsarita iti panagungar ni Kristo, ket agsarsarita da iti panagungar ti bagi, saan ati espiritu. Tanay establisar asursuro ti Biblia, at espiritu ket saan amatay. Intayo iplastar nga rod, itara amalem, gagayang manabsat, dagiti ibagat ti Biblia, at bagi ni Kristo tinatay, ket napagungar. Tinagungar bagi ni Kristo ket buklen tilasag ken tultulang. Akas mabasa ijay Lucas 24:36 hingga 39, idi ang nagparang ni Jesus. Karagiti sa kapulo ket maysa nga adalan, wen sa kapulo ket maysa tawanan ni Judas Iscariote. Kalpasan ang napagungar ijay bersikulo 39, kitaan nyo dagiti ima ken saka kuna na po Jesus. Tasyak metlaing arikapen da ket kitaan nyo tati espiritu awan tilasag ken tulang na akas makita yung adda kanya. Ibagbaga na po Jesus kadagiti adalan nga saang espiritu isuna iti nagparang kadakwada gapungarod ta mabalindang arikapen ken kitaan. Uray pay ti panagungar na po tayo nga Hesus Kristo, ket panagungar iti bagi, na ito bagi, ket masagid, ken marikna. Kas kumay di Matthew 28:9, ket adtoy ni Jesus, sinabet na idakon kunana, kung ablawak kada kayo, ket imasidegda, ket inarakop da, dagiti saksaka na, ket nagdaydayaw da, ken kuana. Na, igamanda na arikap dati bagina po tayo ng Hesus Kristo, iso nga, dahito iti pamaneknek, natay, ngem, na nakita da idisakpay nga natay, nakita da tilangana, ket itiray tangal daw, gapo iti panangarakop da, na paneknekan da, ang nagungar na po tayo ng Hesus Kristo. As a side note, gagayam ka na rapsa,
Nagdaydayaw dakan kuana kung nati binasa tayo. No kumasaan a Diyos ni Kristo, inpawil na ako ma, katakwada. Ay, sa anak nga Diyos, sa andak nga daydayawen. Ta sursuro ti Biblia, uray pa ikarag ito yung adalan ng nangigda ito nga sursuro kakapsat, nga ti Diyos laing iti umno nga daydayawen. Ngem tangay, kunana, dahil binasa tayo naglawag, nagdaydayaw daken kuana, nagdaydayaw daken ni Jesus. Dahil ito yung narod, no, kunana kumaakit, oy, saan dak atay dayawen? Di amaklaing tirumbeng atay dayawen nyo, kunana kuma. Ngayon, saan gagayim ka napasat? Ta, bigbigen, ken amon na po tayo ng Yesu Kristo, ti kinasiyasino na. Uray pa, iji Juan 20:27. Saan ako na ken Tomas, igawat mo, taramay mo ditoy, ket kitaem dagiti inimam, ket iyegyo ditoy iyeg mo ditoy taimam, ket isarrek mo iti bakrangko, ket saan ka adi mamati, no diket mamati ka. Amo tayo ti istorya ni Tomas gagayem ka nabasat, iso ko na panaganan, iti Tomas ang managdwa-dwa, gaputa iti muna nga parit na po Jesus, iti nga karkararag da iti may nga silid. Ket saan nga mamati, iti bagarag di kakatwa nga adalan, nga adda na po Jesus, kalpasan ang napagungar. Ket kunana, sa anak nga mamati. Agin gana nga saan ko nga maigaban iti ima na, no, sa dino nga ayan dagiti naipalok nga lang sa akin uray pa iti bakrang na ket ditoy pinagnekan na po Jesus kunanak yun ni Tomas igawat mo taramay mo ditoy ket kitaem dagiti ima tadi jain ima na po Jesus iso iti nagnaan dagiti lansa iti nga na-cross isuna ket kunana pay ket iyeg mo ditoy taimam ket iserrek mo iti bakrang ko ket nga panagnekan na po Jesus kini Tomas nga uray pa iti bakrang na iti ka dinuyok da iti nagdakkel nga pika na arikap ni Tomas ket kunana Diyos ko iti may katlo kan maudi kagayan kan rabsat iti iti nga malem nakipangan na po Jesus kadagiti adalan na tinatay saan nga mabalin iti makipangan ti espiritu saan nga mabalin iti mangan iti napoy wenno anyaman nga makan. Ngem ti panpaneknekan tayo iti nga malam gagayam ken rabsat. Ebidensya manipod kadagiti pasamak iti nga kalpasan nga napagungar na po Jesus. Ijay Lucas 24 versikulo 41 ket hinggan ti 44. Ket iti dida payla patyen gapo iti ragsak ken panagsitsidao da kinunana kadakwada. Adda kadakay ditoy tanyaman na makan ket inted da ken kuana ti sang kageret nga ikan anatuno ken pasit atasa ti diro ket isu innala na ket nangan iti sangwananda ket kinunana kadakwada dagiti sao nga insaok kada kayo idi addak pay laeng kada kayo amasapol amatungpal dagiti so amin abanag anay surat amay papan kanyak iti linteg ni Moses ken dagiti man madto ken dagiti salmo. Dito'y kagayan ka narapsat, napaneknekan, babaen ka na gito'y nga paset tila sa na surat, na po tayo Yesu Kristo, ket pudpudno anatay, iso nga ipagamit natin Biblia, nga idi na pagungar isuna, pudpudno nga lasag, tultulang, narikap, nasagid da, tibagi na po tayo nga Yesu Kristo. Dito man ang taadaw tayo, ito nga malam, dito man ang tigayam ka nakapsatyo, Nelson Halunahan, pagpakada manen. Diyaman tayo, tiday tamanan nga minsay, kat sabay kumata. Manipod ita, kanangagan tayo, kasta may kat kumati amin nga dwa-dwa. Amen. Nga saan nga isuda jay nagungar, dahil Jesus nga nailan sa ijay cross, nga intanem da ket kalpasan talungal daw, nagungar. Ado dagiti nakapaneknet kakabsat ken kagayam.
Kasta manantikon ko namin, agyaman tayo mo't, katitagtag ay na tayo lang, nagkadwa tayo, admin ministro, may papan iti finansya, kasuportada, ti kapagayam tayo di Hawaii, ti saka pamilyaan tayo iti baknutan la Union, ken dagiti dua kapagayam tayo iti iling Santa Lucia, kasta matanya agyaman tayo mat, kada iti agda iti technical control tayo, da engineer Roy Larana, ken Sir John Vincent. Yaman kami unay, ti Diyos mang bendisyon kumati tunggal mars na kada tayo amin nga pada awan labas na vaya con Dios. With every breath that I am able,